Ioan Wall yw e, o dîm Hoci Cymru, ac mae e'n barod I osod her arbennig I fi. Pa sgiliau ti'n defnyddio fan hyn sy'n helpu yn gêm hoci? Mae'r crossbar challenge fel siawns I just clear y bil allan, a mae siawns I fel target practice hefyd. Gwych, hawdd i cael tro? Ie. Reit Ioan, fi erioed I taro pil hoci o'r blaen. Unrhyw dips? Pryd chi'n flico'r bil, mae'n pwysig I just mynd o dan y bil. Os ti'n neud e fel bach o fel scoop, ti'n cadw'r ffon hoci yn erbyn braich, a wedyn pryd chi'n o dan y bil ar ongl, just mynd lan o gythu o dan y bil, wedyn bydd y bil yn mynd lan. Mor rwydd ni, ie? Gobeithio. Gan I weld te. Pwys o no, dan y pil. Ddim rhy ffwl. Ti yw'r chwaraewr proffesiynol fan hyn. Dim pwysau. Dyma ni, dyma'r un. Perffaith. Mor hawdd yna. Sut mae challenge yma'n helpu dasgiliau hoci? Chi'n defnyddio fel ffordd o pasio'r pil, os mae rhywun yn agos I chi, o mae rhywun gyda ffon hoci o flaen, mae'n just siawns I just I skip o'r pil dros y ffon. Ar ôl ti te? Dawn te, tro fi nawr. Oes unrhyw tips I fi nawr? Mae'n un techneg a pryd wnaethon ni bwrw'r crossbar, ond just llai o bwer a ffocysio ar y pwll. Hei, dyna ti. Coach gorau yn y busnes na pam? Hapus? Fi hefyd trefnu I ti gael cystadlu yn erbyn Rose Thomas, sy'n goalkeeper fenywod yn penalty shootout. Dim pwysau te. Tair ergyd ar y gôl I fi, ond mae'r ceidwad y gôl yn gôl I ryngwladol. Gret. Barod, Rose? Barod. Syth lawr y canol, mae yna lot rhy hawdd I hi. 1-0 I Rose. 2-0 I Rose. Shot ola, fi'n hyderus tro yma. Na, diolch yn fawr. Diolch I ti, diolch I ti. 2-1 I Rose. Fi'n meddwl mae lot I fi wella arno. Diolch.